Siwmai, a chroeso i Two Welsh Dads, y podled lle mae dau dad Cymraeg balch yn sgwrsio am fywyd, magu plant a phopeth rhyngddynt. Fi yw Steffan ac mae fy nghi-dad a ffrind Glyn yma. Gyda fi, dyma ein pennod 34, felly gwnewch baned a dewch i ymuno ni wrth i ni rhannu pwy ydyn ni, pam rydyn ni'n gwneud y podled hwn a beth allwch chi ddisgwyl ar y daith sydd o'n blaen. Siwmai pawb. Ymai. Symau ydw i yn anffodus. Dwi Oh. wedi tablu spanner yn y works yn barod, do. Symai, gallwn ni'n neud symai am heddi. Symai. Symau, ynddo. Yw'n na siwmai weithiau. Ti'n gweud siwmai weithiau? Ie. Symai. Na, diolch yn fawr yn dod blaen. Ni wedi edrych blaen i'r episod yma. Oedden ni wedi bod yn sgwrsio am gael Doctor Cymraeg arno. Ni wedi bod yn dilyn chi a chi'n neud pethau mor anhygoel o dod y pobl draw at o wneud nôl i'r iaith Cymraeg, a fi hefyd, lot o geiriau newydd fi wedi dysgu wrtho ti. Diolch yn fawr, ia. Wel, rhaid i fi roi caveat mewn ar y dechrau, bod fi ddim yn doctor go iawn. So ni wir yn stryglo i sillafu PhD i fod yn deg, ond mae'n swnio'n ofnadwy i fi ddeud ar y dechrau, ond dwi yn clywed hyn eitha dipyn, a pob un tro dwi'n clywed pethau neis am y stwff dwi'n bynnag ydi o, dwi'n rhoi allan ar wefannau cymdeithasol. Ti'n be, mae yn lyflu i glywed bod pobl yn mwynhau. A oedd o'n reit bwysig hefyd bod ti wedi deud yn Glyn, bod pobl yn dod nôl at y Gymraeg hefyd, a gobeithio bod nhw'n mod i'n helpu nhw i weld bod na le i ddod nôl ato fo, os di hwnna'n neud sens. So os ti wedi gweld hynna, Glyn, o leia bod na un person allan na sydd wedi gweld y philosophy tu ôl i'r peth, so diolch yn fawr iawn. Na, bod yn onest, fi'n gwyddonwr, so ti'n wastad yn rhoi pethau mas na amdano'r gair wydd, a fi'n mor fascinated nawr da'r gair na. Fi'n gweld e pob man, fideo ti oedd a nawr fi'n jyst yn meddwl, beth yw fi? Beth actually yw gwyddonol? So fi'n credu bydd yn taith trwy bywyd fi, yw beth actually fi yn wneud. Ond ti oedd wedi wneud i fi meddwl amdano'r geiriau bach yma, a ni jyst yn defnyddio nhw, a so ni'n quite yn siŵr beth maen nhw'n meddwl. So, diolch yn fawr i chi. Dim problem o gwbl. A beth arall, o'n i wedi dod ar draws ar YouTube, oedd fideo amdano siarad Cymraeg i babis. Gosh, dwi'n cofio wneud hyn. A na, pham o'n i'n meddwl, reit, allu gael y boi ma ar y podlediad, oherwydd os un plentyn ti? Wel, so, dwi'n just trio meddwl, dyna sy ar fai am cael fy mhestro heno gyda chi, ynddo? Dyna'r, all right, okay, dylswn ni wedi tynnu yna lawr ta. Na, ti'n gwybod be? Oedd o'n ffantastig sut nath o ddod o gwmpas. Cos nes i dysgu Cymraeg, so o'n i heb gael plentyndod Cymraeg fy iaith o gwbl. Oedd na ambell i beth yn yr ysgol, ond bob dim arall yn Saesneg, rhan fwy o'r ysgol, 99% yn Saesneg, yn y tŷ Saesneg, bob dim arall. So be, oedd mentro i mewn i fod yn dad yn rhywbeth o'n i wastad eisiau, a dwi yn gwybod pa mor lwcus ydw i i gael ddeud hynna. Ond ar yr un pryd, gan wybod trwy fy mywyd, bod y Gymraeg yn mynd i fod yn rhan o hynna, a o'n i ddim yn bwriadu siarad gair o Saesneg efo, os o'n i erioed, os o'n i byth yn mynd i fod yn lwcus i gael plentyn, neu plant, fel dwi ar hyn o bryd. So, mae'n rhaid i yn dod o Borthmadog, yn amlwg, Cymraeg di-hiaith gyntaf hi, ynddi? O'n i'n clywed pethau o'n i ddim wedi
o'n i ddim wedi dod ar eu traws nhw yn yr ysgol, wrth gwrs, cos yn yr ysgol dyn nhw ddim yn dysgu ti sut i siarad efo plant yn Saesneg na Chymraeg, deud y gwir. So oedd y pethau... Ti'n gwybod, un peth na sefyll allan yn syth oedd, ti'n gwybod sut ti'n dweud beth sy'n bod i rywun, ynddo? Oedd hi yn dweud, beth sy? A fatha, just geiriau, just torri pethau lawr, i deud pethau mewn ffordd wahanol. O'n i byth yn gwybod sut i siarad efo plant yn Gymraeg, ynddo? Ac o'n i'n dod ar draws ymadroddion a pethau. A ni jyst meddwl, oedd heina wedi agorfynu i fi am sut o'n i'n cael siarad efo bedwyr pan oedd o'n fabi. Dwi'n gallu siarad Cymraeg, dwi erioed wedi siarad efo babi yn Gymraeg. Ac o'n i'n jyst meddwl, os oes yna rhywun arall allan na sydd wedi dysgu Cymraeg, sydd wedi dod nôl at y Gymraeg, ond erioed wedi cael unrhyw fath o berthynas efo plentyn trwy'r Gymraeg. So, ymdroddion bach fel hyn yn gallu helpio nhw. So, dyna oedd y syniad tu ôl iddo fo. Ac, dwi'n cofio wneud yna. Oedd o'n rhyw 6 mis ar ôl i bedwyr ddod. So, felly mae hwnna'n 5 mlynedd yn ôl erbyn hyn. So, good find, that one. Nice. Dim byd yn mynd heibio fi. Hey. Mae hwnna'n poeni fi mwyn ydyn byd, actually. Dwi'n poeni beth arall, dych chi wedi ffeindio. Nawr ni jyst dwi y fideo ma o'n i wedi ffeindio ar Bibo. Na, fi'n jocan. Oh my gosh, ti'n cofio hynna? Wow. No way. Like, dwi wedi clywed y gair yn yr 20 mlynedd wan? Oh my gosh, paid deud hyn wan, cos, gosh, Glyn, oedden ni'n ffrindio, like, 20 eiliad yn ôl. Cyn i ti ddeud y gair Bibo na. Oh my goodness. Gosh. Yeah. Pryd dath Bibo mas? 2005? Gosh. Oh, God. Wow. Yeah, rhywbeth fel na oedd, actually, yeah. Ond, oh, God, no, just change the subject quick. Yeah. Sut dechreuais ti de, Steve? So, deud eto, sorry, sir. Sut ti wedi dechrau popeth nes ti de ar y we? A ti'n dwi yn trio meddwl nôl weithiau am sut nath bob dim ddechrau. A ti'n mae mor hir yn ôl, mae'n anodd i gofio, ond un peth dwi yn deud wrth pobl oedd wedi aros efo fi, oedd, ti'n gwybod y cyfnod clo yma? Yeah. Ac oedd pawb yn sgrowlio, ti'n pawb yn neud hynna, a oedden ni gyd yn eog o hynna, dwi'n siŵr, i ryw raddau. Ac oedd na grwpiau, beth dwi ddim wedi dod eto, ac oedd na grwpiau ar Facebook y pethau yn dweud, dyn ni'n dysgu Cymraeg y pethau, oedd na lwyth o bobl oedd yn dysgu Cymraeg a oedden nhw eisiau gwella i Cymraeg nhw. Ac o'n i wrth fy modd, a ni'n trio bod yn rhan o hynna, a ni'n gweld pobl yn gofyn cwestiynau am fatha gramadeg y pethau. A o fewn 20 munud o rywun yn gofyn cwestiwn, rhywsut, fes yna rhyw 32 o ymatebion, rhywsut eto gen rhyw dim ond 27 o bobl, dwi'n gwybod sut mae hwnna'n gweithio, efo gwahanol tafodieithoedd, gwahanol raddau o rhigolder a ffyrdd gwahanol o ddeud pethau. A yn y diwedd, o'n i'n gweld pobl, y person oedd wedi postio'r cwestiwn y lle cyntaf, just yn dweud, I'll leave it then. Well, yeah, dyna peth. Oedden nhw just yn overwhelmed, ynddo? Ac y broblem oedd, pawb oedd wedi trio cyfrannu at y sgwrs, oedd o'n dod o'r galon. Oedd o'n dod o rywle, oedden nhw just eisiau helpu. Ond eto, heb iddyn nhw wybod, oedden nhw'n overwhelmio pobl. So o'n i just meddwl, ti'n be, pam na allwn ni fod yn rhyw resource arall sy'n allan yna i helpu bobl ateb cwestiynau. Just one-stop shop i bobl just cael un ateb, and on you go. A o'n i wedi bod yn dysgu Cymraeg fel athro am ryw 10 cyn hynna. Oedd bedwyr ar y ffordd, neu newid gyrraedd. A ni just meddwl, mae gen i deimlad sy'n ni'n gallu gweithio allan pa fath o ymateb bysa rhywun isio. A nath o fynd yn viral yn syth am ryw reswm, ac o'n i wrth fy modd, a dwi'n mor ddiolchgar, a wedyn nes i ddechrau postio fideos tua 3 blynedd yn ôl erbyn hyn,
A'r un cynta ges i, dwi'n siŵr os ydych chi wedi gweld y logo sy'n gen i efo Doctor Cymraeg, mae right. Ond trwy clip art llun nes i ffeindio rhywle efo gwallt coch. A y dau comment gynta ges i pan nes i postio fideo am y tro cynta oedd un, oh, you're not ginger. Dim fel bod hyn yn broblem o gwbl. Ac a un arall oedd, oh, I expected you to be about 60. O'n i ddim yn gwybod sut i gymryd pethau fel yna, ond dyna ges i. Ond ers hynna, mae pawb wedi bod mor cefnogol, just mor gyfeillgar, a just i wybod bod pethau lle dwi'n ffeindio diddordeb, mae 'na bobl eraill sy'n ffeindio yr un math o ddiddordeb. Dwi wrth fy modd, mate, ac dwi wir yn ddiolchgar iawn. Dwi'n gofyn cwestiwn. So mae rhaid yn dod o teulu Cymraeg iaith cynta. Yep. Oedd Cymraeg yn teulu chi? A chi wedi dod nôl o fe? Oedd e wedi cael colli neu cwbl newydd? Ti'n fe, ma' hwnna'n cwestiwn ffantastig. Nathon ni golli taid 2003 oedd o. O'n i'n galw fo taid, a dwi'n cofio fo'n ddeud pethau fel, dwi wedi blino, dwi'n mynd i gysgu. Yr unig beth dwi'n cofio fo'n ddeud iawn. A i fi ar y pryd, o'n i just yn meddwl o'n i ddim yn meddwl ar y pryd bod Cymraeg a Saesneg yn bodoli. O'n i just yn meddwl bod ni just yn siarad iaith. A pan oedd taid yn deud pethau, y ddau beth yna, o'n i just yn meddwl bod hwnna'n, o'n i'n byw yn number 4, Bryn Alyn, Queen Street, whatever. A o'n i'n just meddwl bod Bryn Alyn a Queen Street, yr un peth, ti'n gwybod? So o'n i'n gwybod bod bod o di blino, bod eisiau mynd i gysgu, ond o'n i ddim yn gweld o fel iaith wahanol, ac ar ôl i golli fo, nes i bach o waith ar y coeden achen a family tree. Ffeindio pan oedd o'n fach, oedd o lawr fel siaradwr Cymraeg pan oedd o'n fach. Yn amlwg wedi colli y iaith. Ond, oedd o bach yn rhy hwyr wedyn i fi gael siarad. Ond dwi wastad yn rhannu hyn pan fydd rhywun yn gofyn, so dwi yn reit falch bod ti wedi, so diolch am hyn. Ond dwi ddim yn un sy'n ysbrydol na spiritual ddim byd. Dwi'n parchu pob crefydd, pob ffordd mae pobl eisiau byw i bywydau yn bendant. Ond, fel eisiau dweud, di hwnna ddim jyst rhywbeth sy'n wedi bod yn rhan o fy mywyd. Ond, ers i fi ddysgu Cymraeg i lefel lle dwi rwan, dwi wedi cael o leia 2 breuddwyd, so ni'n meddwl lle dwi yn siarad efo sut dwi'n cofio taid, ynddo? A siarad Cymraeg efo fo. A ti'n gwybod beth dwi wastad yn dweud? Yn amlwg mae di mynd. Ti'n gwybod beth, fyddwn ni i gyd yn mynd yr un ffordd rhywbryd, ond mae hwnna'n cyfri i fi. Ti'n gwybod beth i feddwl? A dwi ddim, fel si dweud, dwi ddim yn un spiritual, a dwi ddim yn trio dweud bod fi wedi cael rhyw fath o spiritual awakening yn byd, ond mae hwnna'n cyfri, yndi? Ydy. A i fi, dwi'n falch bod ti'n deud bod yn cyfri, ond I don't care what you say, like, mae o i fi, ti'n gwybod beth? So, oedd na Gymraeg yn y teulu, ar ochr dad, so ges i, pa i deud wrth neb sy'n gweithio efo'r Eisteddfod wan, right? Ond ges i dishcloth fi llynedd yn Wrecsam yn Eisteddfod. Ges i'r urddo. A dwi deud dishcloth i gael laff, right? Ond dwi wir wrth fy mo, a dwi'n mor ddiolchgar amdano fo, a dwi'n mor falch. A'r enw nes i ddewis oedd Owen Llai. So enw canol fi ydi Owen, a enw canol taid oedd Owen hefyd. Islwyn Owen Rule oedd o fo. A pan oedd o gweithio ar y pits fel plentyn bach, oedd o'n galw fod Owen bach, cos oedd neb yn gallu deud Islwyn. So o'n i just yn meddwl, ti'n gwybod be, os di o'n Owen bach, mi na i fod yn Owen Llai. A wedyn mae'n y cysylltiad wedyn, dwi dod o bentre Coed Llai, so Owen Llai oedd y cysylltiad fan'na. So o'n i just yn trio wneud rhyw fath o gysylltiad efo y tro ola oedd Cymraeg yn y teulu, a dyna pan mae mor bwysig mod i'n siarad efo bedwyr ac owi yn Gymraeg rwan, a just mor falch i gael deud mod i'n neud hynna. So, mae'n bleser, chwarae teg. Wow. Stori anhygoel. Diolch, man.
Stori syml i teulu fi, so mae nes i Yna, clywed. Cwbl oedd cenhedlaeth cyn mam a tad. Mam a tad wedi colli Cymraeg. Cwbl o'n i just wedi ffeindio mas, actually, bod ty mm, ci fi, o'n i byth wedi clywed gair y Cymraeg. O'n i wedi gwybod oedd nan fi'n siarad Cymraeg, mm. byth wedi clywed gair o fe, a fi wedi ffeindio mas oedd e'n gallu siarad Cymraeg, ond o byth No. yn siarad e. So, mae A eto... ti'n gwbod be, mae'n amser gwahanol doedd, a pethau oedden nhw'n clywed amdan Ie, iaith yn wahanol i... A ti'n gwbod be, ti'n clywed rhywbeth yn ddigon aml, ti'n dechrau credu fo bod yn wir neu beidio. A dyna y genhedlaeth oedd yn clywed pethau fel yna. A mae'n anffodus, ond mae'n anodd iawn rhoi bai arnyn nhw, a swn i ddim eisiau chwaith, ond oedd taid fi yn union un peth ie. hefyd. So, a mae'n drist, wrth gwrs, ond swn i'n licio meddwl, os o'n i'n spiritual, bod nhw'n edrych lawr arno ni, ac yn meddwl, ti'n be, flipping go for it, a bod ni'n gweld yr iaith yn wahanol ac yn trin yr iaith yn wahanol ac yn meddwl o'n hunain mewn ffordd wahanol hefyd. Dwi'n meddwl fysa nhw'n reit falch, dwi'n meddwl, Glyn. Fi'n cytuno llwyr. Fi'n credu all y podlediad ma mynd ar llwybr cwbl Dwi'n siŵr wahanol. a mai fi yn gyfan gwbl fysa hynny, so sori am hynny. Ysbrydol, cyfryddol, ond... Gosh, Ond dwi yn dad hefyd, guys. Dyna pam dwi'n cael Caru fe ar y topic. Wel, fi'n credu nawr yw'r amser i jyst dweud fel arfer ar y dechrau, ond ni wedi bod yn siarad am hwnna'n cwbl iawn. Ni'n hoffi i rannu eiliad gyda cynulleidfa ni, pobl sy'n gwrando arno ni, a rannu tŵl neu stori, neu rhywbeth chi'n helpu chi trwy'r taith o bod yn riant, sydd ambell i waith yn taith anodd, challenge fach. So os o ti wedi dweud am rhyw stori neu rhywbeth, wydych chi'n hoffi dros mas? Wel, dwi wedi cael cerdd oedd o'n anrheg i fi. A mae yna ffyrdd eraill dwi'n ymdopi efo bod yn dad a pethau. Dwi'n siŵr bod... Dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn bod ti'n ffeindio dy ffordd dy hun hefyd. Bod o'n andros o bwysig i siarad efo pobl eraill, cael cyngor gyn ffrindiau a pobl sy'n yr un sefyllfa. A mae hwnna'n just mor bwysig. Ond eto, mae yna lefel o sort of hunan ddarganfod. Dwi'n siŵr os di hwnna'n air. Go and ask that Doctor Cymraeg fella, he'll tell you. Just ffeindio pethau yn dy ffordd dy hun ac dwi yn falch mod i di ffeindio pethau fel yna. Ond mae yna gerdd yn fan hyn, ges i'n anrheg gyda y wraig. Dwi'n iawn i fi darllen o? Yeah, please. Gwych, iawn. So mae'n deud, a mae'n lyflu hefyd, yn anffodus, dyn ni ar bodlediad rwan, ond mae cerdyn bach hyfryd yma, mae llaw bach a llaw mawr yn gafel llaw, a wedyn mae calon bach yn y gornel. A mae'n deud, fy nhad sy'n arwr i mi, diolchaf am ei gwmni, a'i nerth yng nghadw i fynd, fy ffrind drwy bob yfori. Ac, pob tro dwi'n darllen yr un y llinellol yna, fy ffrind drwy bob yfori. A mae just yn, mae'n lot o connotations pan dwi'n darllen hynny, cos, dwi'n gwybod fydd yna adeg yn ei fywyd o lle mae'n cysau fi, dwi'n siŵr, ac fydd ddim eisiau bod o'n gwmpas i, ond un mesur o sut dwi'n neud fel dad fydd faint amser fydd o eisiau cael efo fi yn y dyfodol. Dwi'n meddwl. A mae just yn, mae'n anodd meddwl am hynna weithiau, ond ar hyn o bryd, dio ddim yn meindio cwmni fi. Felly mi na i fwynhau hynna, ond fy ffrind drwy bob yfori, mae'n... Wow, hwnna'n lyflu. Hwnna'n lyflu. Beth yw oedran plant ti, Steve? So mae bedwyr yn
Di o'n 5:30 eto? Yndi, dwi'n meddwl, ie. Boxing Day baby oedd o, di San Steffan. Dwi'n mynd licio'r enw na, yn anffodus, ond yeah, there you go. Yeah, mae Steffan yn gwneud, dyna ni. I'm off the hook. Yeah, I made a joke, he laughed. It's fine, I'm off the hook. Na. So yeah, 5:30, a mae Owi bron yn 5 mis, wan. O, ifanc iawn de. Di mae o, siwr. Yndi. Oedd hi treuli... Sorry, go on. So mae Owi yn cysgu yn y nos de. Dwi'n be, oedd o'n anodd ar y dechrau. Mae o'n gwella trwy'r amser. Oedd Bedwyr yn ffantastig, a mae Owi yn cyrraedd yna. Oedd y dipyn bach o sgwrs efo Owi, ond ar y dechrau. Ond ti'n be, oedd gyda fo tubes y pethau yn ei drwy no. A oedd o'n y lle iawn, dwi'n gwybod, ond oedd o'n anodd. Ac ti'n be, y peth sy'n taro fi ydy, fi ddol ddim yn cofio dim byd. Ond, mi fydda ni fel rhieni yn cofio hynna. Ac, o'n i methu cael lot amser o Bedwyr pan gafodd ei eni, cos o'n ystod Covid. Ac pan oedd Owi wedi cyrraedd, oedd o'n nôl a mewn i Wrexham i gael tests, tubes a pethau i helpu bwydo fo ac yn y blaen. So yeah, dwi ddim wedi bod yn smooth sailing i gyd, ond mae'r ddau yn nhw yma ac yn iach, a dwi wrth fy modd. Lovely. Good. Ie, fel wedi si, so nhw'n mynd i cofio ar amser na, pan maen nhw mor ifanc, ond dim ond ni sydd yn cofio. Ie, rhywbeth tebyg wedi digwydd i fi hefyd. O, do? Ie, Isabella, oedd wedi cael ei geni yn ystod Covid hefyd, a problemau pan oedd hi wedi cael ei geni, a dde'n eitha nerve-wracking, achos ar y pryd o pobl ddim yn moyn mynd mewn i'r hospitals, achos nhw'n becso bod nhw'n mynd i dal â Covid a bethau. So yeah, tricky times, ond nawr, mae popeth yn iawn. A dyna peth, a mae yna elfen o, so be, ti'n mynd mewn i'r unknown, dim ots faint mae pobl yn siarad efo ti amdano pethau yma, ti byth yn barod, ond wedyn ti'n taflu pethau fel Covid mewn, neu complications a pethau mewn, a ti yn teimlo'n reit unig weithiau. Ac, mae'n rhywbeth anodd iawn, ond dwi'n falch bod ni wedi dod trwy iddo fo yn union fel chi, Steph. So, good stuff. Fi'n credu mae pŵer yn rannu stori eto, yr hyn chwedl, yr hyn beth sy'n gael ei dweud yw bod dynion ddim yn siarad. A fi'n credu mae rhyw fath o gwirionedd. So ni'n cytuno, ie. A pryd chi yn dechrau rannu stori, jyst fel yn union fel ni, chi'n gallu weld bod y taith o bod yn riant, mae lot o pobl yn mynd trwy ddo'r challenges. Ie. So na pa mae siarad yn mor bwysig, fel bod pobl yn unig. Un o'r pethau mwyaf dwi wedi gweld, un o'r pethau anodda dwi wedi gweld ydy, dwi'n un sy'n di pen fi byth yn stopio, a dwi yn trio dadansoddi a analysio bob dim dwi'n neud, bod hynna yn ystod, fy ngwaith o ddydd i ddydd, neu be bynnag. Wel, bob dim dwi'n neud, ynddo, ond eto, wir. Ond eto, dwi yn trio meddwl am sut dwi wedi bod efo Bedwyr yn ystod y dydd, a dwi wedi neud hynna'n iawn, ydy hwnna'n mynd i helpu fo'n y dyfodol, a ti wastad yn... A weithiau, rhan fwy ar amser, dwi'n gobeithio mod i'n neud pethau iawn a bod o'n hapus ac yn gyredig, a dyna unig bethau really dwi eisiau. Ond rydyn ffeindio dwi'n teimlo'n reit eog, reit guilty am... Os ti'n meddwl amdanyn nhw gymaint, a pawb arall o gwmpas, be dwi wedi ffeindio ydi, os dwi'n trio treulio 5 munud yn meddwl amdan just fi fy hun, as in, sut dwi'n teimlo? Am I alright here? A broblem ydi, dwi'n teimlo mor hunanol, mor selfish i feddwl, dylsyn ni fod yn meddwl am y plant yma, dylsyn. A dylsyn ni ddim. Dwi'n meddwl amdano fo fel, ti'n gwybod yr oxygen mask pan ti ar awyren?
A maen Yeah. nhw'n deud, put your oxygen mask on first, and Yeah. then help others, right? Because otherwise, you're going to be no help to anyone. Exactly. A mae'n swnio fel counterproductive, dydy. Mae fatha pan os ti'n dreifio a mae'n rhew ar y ffordd, they turn into the skid, and you're like, no, this is the way Exactly. my hands want to That's go. not what I'm supposed to do. That's Yeah. not what the brains ti eisiau mynd, na. Exactly. Mae'r un peth o'r oxygen mask, like, weithiau ti yn gorau buddsoddi, investio amser yn dy hun weithiau, hyd yn oed os ddim yn siarad efo neb arall ond pwy bynnag sy'n dy bendi. Yeah. Mae'n bwysig i ti gael just feddwl am ti dy hun, peidio teimlo'n hunanol amdano fo. A dwi dal yn ffeindio hwnna'n anodd. A dwi'n ffeindio fo'n haws pan dwi efo pobl eraill. Ond eto, mae'n rhywbeth swn i'n licio gweithio arno fo fel dad. Ydy, you know, dwi byth eisiau stopio meddwl am y plant yma. Mae'n swnio fel cliché, ond nhw wedi fy myd i, wir. Ond mae'n bwysig iawn bod ti yn, cadw dy ben di uwch ben lefel y dŵr, os ti'n gwneud sens. O, ydi, ie, achos sa ti'n mwyn bwno hunan ti mas, gyda popeth sy'n mynd mlaen, mae bywyd yn mor stressful, so mae eisiau ti, fel wedys ti, mae eisiau edrych ar ôl eich hun fel bod chi'n gallu edrych ar ôl pawb. So ie, fi yn cytuno. Yn union, ie. A dyna, fel nes i ddweud, dyna peth anodda dwi wedi ffeindio am fod yn dad. Mae yna bwysau, mae'n ofnadwy a mae'n anhygoel ar yr un pryd. Ti'n poeni am pethau a wedyn ti wrth y fod, ti'n gweld nhw'n gwenu. Ond ie, fel nes i ddweud, mae pethau fel yna yn chwarae fy meddwl i. A hyd yn oed pan dwi'n meddwl am y ffaith bod fi'n teimlo'n hunanol, ond meddwl am hyn, dwi wedyn yn teimlo'n hunanol, am deimlo'n hunanol, a dwi'n, oh my gosh. So ti yn gallu spiral fe eitha sydyn, dweud. So mae hwnna'n rhywbeth, dwi wedi ffeindio yn reit anodd. So, ond eto, fel dwi wedi dweud, mae'n bwysig ffeindio pobl fel chi'ch dau yma, neu ffrindiau eraill, just, trio ffeindio amser i bod efo bobl eraill. Hyd yn oed os ti ddim yn siarad am fod yn dad, be bynnag ti angen, just bod efo pobl os ti'n gallu. Ti'n beth, fi'n mor hapus bod ti wedi rhannu. Ti'n beth pam achos fi'n teimlo'r un peth. Fi'n teimlo'n hunanol iawn. Dwi ddim yn surprised o gwbl. Yeah. Dwi ddim yn meddwl mod i'n, I'm a sort of lonely case here. Like, swn i ddim yn amau bod rhan fwyaf o dadau yn teimlo fel, ella bod nhw erioed wedi meddwl am y peth fel hyn, ond pan maen nhw'n clywed ni yn siarad amdano fo, dwi'n siŵr fatha, oh my gosh, yeah, I do feel like that. A mae hwnna'n fine. It's okay. Mae hwnna'n fine, it is okay. Yeah. Da iawn. Hydol, ond yw'r challenge o bod yn riant yna, yw ffeindio'r balans na o edrych ar ôl dy hun ar yr un pryd, a edrych ar ôl pawb arall, teulu, cymuned chi, a trio balans o gyda'r cwpanen ar yr un pryd. Beth i ti'n neud i helpu dy hun, os chi'n dechrau teimlo hunanol neu eog neu cwpan ti'n gwagu? Ie, mae'n gwestiwn da. Os nes ti ofyn hwnna i fi 5 mlynedd yn ôl, so ni'n deud, mynd i watch your Wrexham yn y Cae Ras. Ac dwi'n mysio mynd mewn i hyn, cos dwi wedi teimlo bach yn bitter am hyn dros y blynyddoedd. O'n i yna, Old Tuesday night in November, yn chwarae yn erbyn tîm o'n i erioed wedi clywed amdano nhw, efo 2,000 yn y stadiwm yn meddwl, lle mae pawb arall? A rwan, dwi'n methu cael tocyn. So, anyway, that's the little mini rant over. Ond, I know, tell me about it. Ond, peth ydi, o'n i'n mynd efo ffrind fi, a ti'n meddwl be, am 2 awr, we watched the worst standard of football you've ever seen. Getting battered 3-0 at half-time. Against Maidenhead. I don't even know where Maidenhead is. I'm sure it's a lovely place. And sgyn i'n syniad. Right. Ac, ond am y 2 awr yna, oedden ni rhan fwyaf jyst yn siarad trwy tîn ni, dyd i gwir, malu cachu, malu awyr, a siarad yn y byd. Ond oedd na amser, lle oedden ni jyst, ti'n ista lawr yma, it's a good chance, that one, mate. Yeah. You doing all right, by the way? Yeah, I'm Sam, mate, yeah. So, beri broblem rwan, os dyn ni yn cael tocyn i weld, i weld Wrexham, pryn iawn, dyn ni'n eistedd efo'n gilydd. A dyna'r unig amser lle dyn ni, a ti'n mynd trwy
group chat, wel, just fi a fo ar-lein, so ni'n deud 95% ohono fo dal yn bel-drwyd, a dyn ni'n hapus efo hwnna, mae'n lyflu, ond gan bod yr ochr yna wedi mynd erbyn hyn, dwi yn teimlo bach fwy unig nag o'n i oherwydd hynna. Ond peth sy'n neis ydy, dwi wedi bod yn mynd i watch y Buckley neu Wythgrug neu pobl, tîmau lleol. Get back into the, proper Welsh football. Nice. Dyn ni wrth yn bodd, a mae'n teimlo fel sut oedd Wrexham yn teimlo. So dwi yn reit falch o'r tîm yna. A siom ydy bod nhw fel rheolwyr Buckley neu Wythgrug neu pwy bynnag dyn ni'n mynd i weld. Dyn nhw ddim cweit yn dallt pa mor bwysig ydyn nhw i pobl fel ni, cos siawns ddim ni ydy'r unig par o dadau sy'n mynd yna. Dyna pêl-droed ydy fel arfer, ond dwi'n hapus mynd am dro, chwarae bach y gitar pan does neb o fewn i y shot ohono fi. So dyna beth dwi'n trio wneud. Dych chi'n neud rhywbeth gwahanol o gwbl, neu rhywbeth diddorol? Dylsyn ni drio? Wel, beth ti'n neud, Glyn? Pam sy'n gweithio ni? Y peth gyda i dweud, fi'n credu, pryd chi'n dod yn riant, dim ond pryd ni chi'n actually'n gwybod faint mor bwysig yw pethau oedd chi'n just yn cymryd mantis pryd oedd ifanc. Cos dim amser ddech chi i wneud y pethau fach fel mynd i gwylio pêl-drod, neu mynd i siarad i ffrindiau, neu mynd mas i'r neuadd cymunedol. A pethau bach, o ti'n meddwl, os rhaid i fi, pryd ydych chi'n ifanc. A wedyn, pryd mae amser yn bryn. Mae amser yn bryn, ti'n just meddwl, gwybod y de, siarad i'r pobl, ti'n wedi siarad amdano. Mae'n bonkers, dydy. Ti'n dechrau edrych ar rugs mewn siop, dwi'n meddwl, that's a nice rug. I'm like, what is wrong with me? Why do I have an opinion on a rug? Mae'n lovely, dwi'n licio fo. Mae fe'n. Y pethau fach yn mor bwysig. I fi, pryd o'n i wedi dod yn riant, colli'r amser na, fi'n credu fel rhan fwyaf o dynion oedran ni, o'n i'n ffeindio amser fy hun yn neud chwaraeon, mynd i'r gampfa, mynd i redeg, mynd ar beic, rhywbeth fel ni. Ond pryd mae babi bach, no chance. Fel gweud y sy'n, ti'n teimlo'n eog achos bod babi bach gyda chi, as ydych chi'n gadael. Beth ti'n neud brynu fi? Wel, ar ôl ni, i fod yn onest, na pham oedd syniad ma o dechrau podlediad i rannu syniadau, beth allwn ni'n neud i fel ail creu ei hun a syniadau wahanol i trio ymlacio. A beth mwyaf i fi, mae'n anodd, fi dal yn stryglo ni actually eistedd lawr, ond beth fi'n ffeindio, pethau fach o'n i'n neud fel plentyn, fel dwdlan, neu sgriblan. Just papur, piece of papur. A mae plant yn neud e hefyd, ond fi just joio mewn. Ti'n neud e gyda plant? A beth o'n i'n neud yn yr ysgol? Ond peth sydd wedi ffeindio ffantastig ydy, ti'n gwybod beth, mae gen nhw gymaint o toys yma, a stwff oedden ni ddim di cael. Ti'n fatha, ti'n mwyn o squishies ma ma'n chwarae fo? Right? Oh my gosh, they're amazing. Oedd o fatha stress balls ni pan oedden ni fach. Ond maen nhw'n bob man. Honestly, man, dwi wrth y modd y porf na. Mae gen i un yn fan hyn. Mae Bedwyr wedi gadael o. Just one fel hyn, right? Right. Honestly, my... Stress relief. I just had that. Sorry, Bedwyr, mae di mynd ar goll yn anffodus. Ond beth sy'n neis ydy, ti'n cael chwarae efo, ti'n fydda, I bought it, so I'm having a go on it. Actually, o'n i heb sylweddoli mod i wneud pethau fel hyn. A just trio bod yn blentyn efo nhw mewn ffordd, ynddo? Ond sa'n gwybod os ydw i chi'n teimlo'r un peth, mae fel eiliad bod chi yn just troi mewn i plentyn, a wedyn eiliad nesaf, shit, fi riad fy hyn, fi just switch it all, okay, right. Like someone could get hurt, where is the adult? Lle mae'r riant yma?
Na pan fi wastad yn hoffi Legos. Mae Theo, mae mab fi'n chwarae gyda Legos, a fi jyst dwlu chwarae gyda fe, a creu pethau. Mae wastad mor hwyl. A beth ti'n Mae'n neud brilliant, ydy. os mae eiliad ar ben dy hun, Steph? Beth fi'n neud? Ti'n Ie. gwybod beth, sa'n moyn copi o ti Eglin, ond ie, rhywbeth tebyg, naill ai mynd i cerdded. Na, ti'n gwybod beth, sa'n rili yn mynd cerdded o gwbl. Ond ni arfer mynd i'r gym, ond dim lot rhagor. Sa'n neud lot, i fod yn onest, ar gyfer fy hun i ymlacio ar hyn o bryd. Ond felly bydd rhaid i fi, ie. Felly cael y Legos allan, neu Oh, dwdlan. yes. Ie, rhywbeth fel la, felly. Rhywbeth, ti'n mo, creative, felly, sa'n siŵr. O'n i'n eitha hoffi syniad o dwdlo, achos sa'i di wneud hwnna am spel, so felly, ie, gawn ni weld. Get on it. Denmark's finest. Ie, Fi'n credu mae'r definitely. teimlad na yn dod yn fel olwyn o. Chi'n teimlo bod chi just yn fel, whatever, am misoedd falle o drosodd, falle hirach. Ond wedyn mae beth yn newid, a chi'n meddwl, reit, moyn mynd nôl i wneud hwnna. A mae hwnna'n iawn, bod fel, Ie. bod mwy o amser, neu mwy o egni dy chi rai misoedd, na rai dyddiau. A eto, y teimlad o eog, na, mae rhaid chi just trial ymladd y teimlad na, I should. A just a gwybod bod ti'n gallu gwneud beth ti'n gallu gwneud. A just dod i nabod hwnna yn challenge. Beth ydy, mae hwnna'n... Beth ti'n gallu neud, mae hwnna'n newid bron bob dydd hefyd, dydy? So, unwaith ti'n dysgu rhywbeth, mae llai ti neu'r plentyn yn newid, neu y ddau o'n chi yn newid, a wedyn ti'n gorfod dysgu eto. Dyna dwi wedi ffeindio efo cael ywi hefyd, ydy... To be, dwi'n cofio sut oedd bedwyr pan oedd o'n un, o'n i wedi dod, oedd o'n cymryd lot fwy amser i fi dod i arfer yna, ond o'n i'n meddwl, I'm up to speed now, a wedyn mae'n troi'n 2 oed, a wedyn mae'n newid eto, a ti'n gorfod dysgu mwy o bethau, a wedyn nath o droi'n 5, a wedyn nath o i gyrraedd, a meddwl, ti'n be, dwi'n cofio cael plentyn, misoedd oed, a dwi'n cofio dim un o'n yma. Ti'n newydd gymaint, a ti'n dod i arfer efo cael 5-year-old, a wedyn mae un arall yn dod rownd, a ti'n fatha... Dwi wedi bod trwy hyn, pam dwi'n methu... Ie, a ti'n be, nath yr ofyn i fi pan nath Owi ddod i roi napi yna fo. O'n i mor nerfus. Tim. 1,000 times, boys! A wedyn, y peth ydy hefyd, oedd o'n newydd dod i'r byd, a oedd o'n mor fach, oedd o'n ffrio, ti'n beth, so mae hwnna'n rhan ohono fo, ond eto, it's just a nappy, put it there, lift him up, or just put the things right, it's difficult, mate. O'n i'n ysgwyd fel hyn, I'm like, am I going to do this correctly? Ti'n gweld y nappies newborns, maen nhw'n gwahanol i'r pull-ups, though, so... Wel, yndi, ti'n dod i arfer o pull-ups, I'm not going to need this old nappy, this old nappy skills again, and all of a sudden, you're like, how do I do it? Exactly. Bonkers. Na, fi'n cofio. Fi'n diolchgar iawn i chi rannu stori yma, cos sa'n credu, wel, fi'n gwybod bod llawer o pobl yn mynd trwy yr un sefyllfeydd. Jyst gwybod bod pobl eraill mas na yn mynd trwy'r un processes a yr un teimladau, fi'n credu yn neud e wahanol. Enwedig sefyllfeydd mwy unigryw fel pryd mae plentyn prem yn dod i'r byd ma, a hefyd siarad amdano, fi'n gwybod, o dod dad, sa'i wedi mynd y 3 plentyn, falle byddai byth yn gwneud 3 plentyn, ond pryd mae'r ail plentyn yn dod trwyddo, fi'n gwybod y teimlad na, o ti'n meddwl bod chi'n mwy yn cyffyrddus, ond eto mae popeth yn just chi'n anhofio popeth, a mae popeth yn newid eto. A plentyn wahanol. Ti'n teimlo weithio, wel, dylsyn ni o bod hyn. Ie, wel, union, mae'n gyd yn wahanol, ond ti'n meddwl, ti'n sort of cael dy hun lawr wedyn, meddwl, wel, dylsyn ni o bod hyn. Dwi wedi wneud erbyn hyn. Does na ddim esgus tro yma,
Ond ma' 'na, cos ma' 'na lot o bethe mynd trwy dy ben, a mate, dwi'n anghofio be nes i bore 'ma. Like, never mind 5 mlynedd yn ôl. Ma'n ma, ma'n ia- ma'n dod nôl, ac os 'di o ddim yn dod nôl, ti'n dysgu eto. Ond eto, ond dwi ddim eisiau bod yn patronising yn deud pethau fel hyn. Cos dwi ddim di mastro flipping dim byd. Like, ma- ma- dwi- os dwi'n deud, you know, dwi'n teimlo'n, you know, dwi di teimlo'n eog, a rwan dwi'n iawn amdano fo. You know, dwi ddim yn deud, like, so should you be. Like, os ti yn stryglo efo teimlo'n eog, os ti'n stryglo efo teimlo'n hunanol, just cos, you know, ma pobl eraill yn dod dros hynna, you know, ti ddim yn wrong i beidio, i beidio, bod ti'n dal yn teimlo fel na. Like, it's okay, you know, just cos well, he got over it, or he's doing really well, or, you know, cos ma'n beth ofnadwy o fod yn, you know, rhan o'r dynol rhyw, bod ti'n cymharu dy hun efo pobl. And it's awful. Ac, yeah, ti'n gor'o dall bod pob peth yn unigryw, a ma sut ti'n teimlo yn iawn. Be ti'n neud amdano fo, a sut ti'n edrych ar ôl dy hun a dy deulu, dyna di'r peth pwysica. Da iawn. Yn hollol, yn hollol. Cytuno. Ie, fi'n credu mae cymharu dy hun a cymharu dy plant yn, yn peth ni gyd yn neud. Ti'n meddwl ti'n neud e mwy pryd fel mae cwpan ti falle'n mwy gwag, a wedyn mae mwy o lle yn dy meddwl amdano'r Wir? fel dark thoughts. Ella wir, mate, ie. Na, ma'n bwynt da, dwi erioed di meddwl am y peth, ond so be, siwr o fod, ie. Os ti ar, dim eisiau deud ar breaking point o gwbl, ond you know, os ti'n teimlo bach yn, you know, a bit fwy down na fel arfer, a bit bach fwy isel na'r arfer. Dyna, o lai, ti'n be, ma' 'na gerdd does, Max, dyma 99 oed eleni, a be di enw fo? Desiderata. Ti di clywed o? Na? Max Ehrman di o. Yeah, 1927. A ma' 'na linell yn hynna. You've got to Google fo, sorry, cos dwi'n cofio fo. Ond, mae'n bwysig bod fi'n rhannu hyn, dwi'n meddwl. So be, like, Pryd ydych chi'n ffeindio hwnna? I'll tell you what, right, na I just darllen o'i gyd, right, a wedyn gei di torri fi allan, os ti eisiau. Is that okay? Yeah. Sure? Yeah. I'll know when I hit it, right? So it's probably going to take me a good 90 seconds, so apologies beforehand. They go placidly amid the noise and the haste, and remember what peace there may be in silence. As far as possible, without surrender, be on good terms with all persons. Speak your truth quietly and clearly, and listen to others. Even to the dull and ignorant, they too have their story. Avoid loud and aggressive persons, they are vexatious to the spirit. If you compare yourself with others, you may become vain or bitter, for there will always be greater and lesser persons than yourself. That was the line. I'll carry on anyway. Enjoy your achievements as well as your plans. Keep interested in your own career, however humble. It is a real possession in the changing fortunes of time. Exercise caution in your business affairs, for the world is full of trickery. But let this not blind you to what virtue there is. Many persons strive for high ideals, and everywhere life is full of heroism. Be yourself, especially do not feign affection, neither be cynical about love, for in the face of all aridity and disenchantment, it is as perennial as the grass. Take kindly the counsel of the years, gracefully surrendering the things of youth. Nurture strength of spirit to shield you in sudden misfortune, but do not distress yourself with dark imaginings. Many fears are born of fatigue and loneliness. Beyond a wholesome discipline, be gentle with yourself. I love this line now. You are a child of the universe, no less than the trees and the stars. You have a right to be here. Whether or not it is clear to you,
No doubt the universe is unfolding as it should. Therefore, be at peace with God, whatever you conceive him to be. And whatever your labours and aspirations, in the noisy confusion of life, keep peace in your soul. With all its sham, drudgery, and broken dreams, it is still a beautiful world. Be cheerful. Strive to be happy. Paid a clap, nes i ddim sgwennu fo. There's a few lines in there, ti'n gwybod beth feddwl, as in, mae'n rhaid ti fod yn gentle efo dy hun weithiau. Yeah. Oedd na dada, 100 mlynedd yn ôl, ella dim ar podlediad, cos dwi'n meddwl bod hyn yn rhywbeth eitha newydd, ond gen i deimlad bod 100 mlynedd yn ôl oedd na tada yn siarad efo'i gilydd, a ffeindio amser am ei gilydd, dros beint neu rhywbeth, ac trafod pethau fel hyn, a dyna sut maen nhw wedi llwyddo, a gobeithio dyna sut bydden ni'n llwyddo, boys. Nice. Da iawn. Love it. Fi'n credu byddai'n hoff iawn yn gofyn a dod i'r gorffen y podlediad yma, os darn o cyngor allan ni rannu gyda'r dadau neu rieni sy'n gwrando, neu jyst pobl sy'n gwrando, am dan o'r taith bywyd neu taith o bod yn riant. Un peth, un darn fach o cyngor. Bydd yn gyredig i fi. Bydd yn gyredig. Fi'n hoffi bydd yn gyredig. Ti'n ma fi roi darn o cyngor hefyd? Yeah. Wel, achos fi wedi trafod heddi tyma bach a byti ymlacio a ddim i teimlo'n euog i fod yn cael yr amser i ymlacio. Sy'n ni'n gweud ar ôl gwaith, treulwch rhyw 5 munud ar y couch a peidwch teimlo'n euog. A mae popeth yn iawn gyda hwnna. Da iawn ti. Diolch. Beth wedi ti, Glyn? I fi, fi'n credu o ti wedi ysbrydoli fi ty fach, Stephen, a byddai'n mynd am wneud yn siŵr pryd mae'r cwpan chi yn teimlo'n wag bod chi dal yn gadael y cariad yn y byd i gallu dod i mewn yn rhyw ffordd, bod yn agor i'r cariad na sydd mas yn y bywyd. Brilliant. Nice. Diolch yn fawr. A eto, just i'r cynulleidfa, os mae teimladau dych chi, wneud yn siŵr chi'n ymestyn mas am help, naill ai trwy ffrindiau, teulu, neu pobl proffesiynol i siarad. Fi'n credu na beth neges mwy ni gyd yn unigryw, a os chi'n gwybod eich hun, mae hwnna yn chi ar y ffordd iawn o gwybod pryd mae angen y help a pryd mae angen pa fath o help sydd arno chi. So wneud yn siŵr os chi'n stryglan i ymestyn dy llaw a bydd pobl mas na i helpu chi. Dwi ddim yn wendid i o bobl ti angen bach o help. Dwi di angen o, a mi fyddai angen o eto. Ond dwi ddim yn wendid o gwbl. I'r gwrthwyneb, mae'n gryfder. Ydy, cytuno llwyr. Cytuno. Felly, diolch yn fawr, Stephen, am gyd o'r diolch i chi! Waw! Diolch yn dod arno. Teimlo fel sesiwn therapi i fi fanna, so dwi'n rhaid diolchgar. Dwi wedi cael laugh boys wir, mae'n ffantastig. Na beth ni'n siarad wneud, just wneud lle i pobl i siarad. So, dwi'n diolchgar fel byddwch chi'n gadael y podlediad yma. Diolch, buddy. A diolch yn fawr yn wneud beth chi'n wneud, a cadw mlaen chi'n ysbrydoli pobl i ailcofio, dod nôl i'r iaith, dod nôl i diwylliant nhw, a mae'n hollol bwysig bod pobl fel chi mas na i ysbrydoli a helpu pobl just yn teimlo mwy hyder yn ei iaith. So diolch yn fawr yn wneud hwnna hefyd. Diolch yn fawr am gwrando. Os gwneithwch chi mwynhau, cofiwch dan ysgrifio, gadael adolygiad,
A fan ni gyda rhieni eraill. Byddwn ni nôl wrth nesaf gyda mwy o straeon. Chwerthin fi'n siŵr, sgyrsiau onest, a tan hynny, diolch yn fawr. Gofalwch amdano'ch hunan a dawiwch ati i fod yn gwych. Diolch yn fawr.